News tai entertainment naina bagwi Baithang 24 no subscribe khaidi tei bell icon no click khaidi jotoni sakang news update manna bagwi. Khapangni takhuk tei bukhuksong, haino hai lamsok norokno Baithang 24 mangpili o. Haino hai tini norok bwskango tei phaikha o lockdown ni jorao chini lukurok bahai khe tong. Phiyaba so chini Tripura haste simiya, Bangladesh o bo chini Tiprasa rok tongo bukung bara rok. Borok lockdown jora masai ma tongmani bubagra borokno chubakha. O chubamani yagulo Bangladesh ni lukurok bubagrano hamjagwi tamo kok sakha. Nainaidi norok chini mangpili o. Chini raja tonghi sing de. Acha, acha. Chini ha tonghi bo siyo na. Adike chini raja no nung toma sana chumi kok khuni gutha sadi. Sadi. No khna tong sabra si to. Raja, ang le no le khnoi sa tong yang se apa je. Nung khe khe ang le no le nai nang, nai nang tu ya mle. Khe khe chini ha we phaya khe ha ya de. Ebon ya bo tang ya ora sre ko si. Sai bo kroi tong ya se de sa thung. Acha. Sa nung abra nung tong khna tong le. Oh, si ya le. Acha, thik tongo. Adike achi uchi ma kha toni do. Adike no ha mo chini rapha oi ni khe chwng sob somoi pratna khainai. Ishwar jeno nung bai pa sob somoi tongna de. Thik ache? Kha toni. Joto khulumkha. Chwng tini phailaijak Bethany para, Tiprasa ni kaisa kami o. Ino chwng phai sok phaijak chini achai ni nogo. To chwng achai ni bukhuk ni kok khuni khutham khana laina. Acha, achai. Adike chini raja tongoi, ha tongoi, abo nung siya de. To chini raja no toma sana chwng kok khuni kutha sadi. Bere phaidi. Chini raja sre, ekhon si khnam. Abono nuknam chugo. Bupara dara bo phaidi malainani, man lainani. Chwngno nainani de. Chwngno nainani chwngya de. Chwngno ban chuya di ba. Nainani. Acha, thik ache. Chini achai sakha, chini bubagrano bo khanao cherai phungsini. Chini raja tongo, ha tongo, bubagra tongo, maharaja bo tongo. To chini achai, chini maharaja no kabok kha, Bangla ha o berai phaidi hinwi bo bono naina muchungo hinwi. Jotono hambai takhuk. News tai entertainment naina bagwi Baithang 24 no subscribe khaidi tei bell icon no click khaidi jotoni sakang news update manna bagwi.